لله رب العالمين كتب لعباده المؤمنين جنة، والحمد لله رب العالمين جعل لعباده المؤمنين جنة من الإنس والجنة، وجعل لهم جنة تقيهم شرور الإنس والجنة، وأرسل لهم محمدا صلى الله عليه وسلم المنة، فصلوا عليه وسلموا تسليما. ونسأل الله تعالى في هذا اللقاء أن يجعلنا وإياكم ممن طال عمره وحسنت عمله. آمين. على ما يحب ربنا ويرضى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله ne pɛgra wẽnd pãng tõog tɩ ka n loogd poore solda nabiyaamã ne sahab bɛda ne zak rãmba tɩ pãng tõog tɩ ka aywa tõnd pa gom mi tɩ b ye d le pa bãngd b ye, pa wʋm arabiimdu, pa mi Qurãna, ka mi hadis ye. Donc tõnd zĩyãm toora woto wã tɩ wa kom-kom vɩ bala la n zĩ wã. Donc pa wa maan bʋrgo tɩ bʋrgã pa zems yẽ soaba ba maan sugr tɩ yaa n tudgi pa raaba la woto ye. Donc d kasaamdã maan dag n yel to-to wã ma-biiga Suleiman bãmb dag n sɩngame tɩ tɛm nambã la yaa mem tɛmã la, donc yaa mem teesrã bala, donc yaa mem nebã bal la d n teesdã tɩ yaa ãn dãmba alyahudu wa nasara. Wilgame tɩ rũnnã rũnnã n sob dũni wã n tar n maand b n datã yahud dãmbã n be taoore, bãmb poorẽ tɩ b pʋgda yaa nasar dãmbã, bãmb poorẽ yaa tõnd mosã. Tõnd n yĩmd n teesd zĩig ninga nabiyamda alayhi salam ra reng yeela tõndo: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا شبرا وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب تبعتموهم. قلنا يا رسول الله اليهود والنصارى؟ قال فمن؟ Donc wakat fãa yahud n be taoore tɩ nasara pʋgda. Donc tõnd tudgame tõnd n pa mir n le teesd zĩig ninge la ya wa tʋ nan yel kʋtbã pʋgẽ wã b waam ne pãnga wã mik tɩ pãnga ka tõe ye, tɩ b wa ne zab teedã sʋʋse ne bugraado wa mik tɩ rẽ pa tõe ye, tɩ b na n leb n tar poorẽ n zĩnd n tags n gese d na n maana wãn n paam bãmba. Donc b paa réunion kãng zugu tɩ sheekh a ye wa ta n yeele ay tɩ b bas tẽ paama solution wã. Solution wã yaa bʋgo: d n pa tõe tɩ b zap noyã n kẽ wã, d na n fabrika sɩlga n yɩk n tɩ lʋɩ zakã pʋgẽ mosã. Tɩ sɩl kãng yaa bʋgã télévision. Télévision la yella fãa sɩngrã. Tõnd zamaana rũnnã rũnnã zamaana zu-peedã yãmb n ne n be tẽngã pʋgẽ tɩ pa segda tɩ yaa dĩinã yʋʋra sõangã, tɩ pa waoogd rogdbã, tɩ pa waoogd kasem dãmbã fãa yaa télévision pʋg la n sɩnga. 1926 la b na maan tɩ bɩ expérimentation n ges télé wã tɩ na n yɩ rɩɩb bɩ pa na n yɩ rɩɩbo. B soka Sheikh Albani rahimahullah télé wɛɛngẽ tɩ b yel tɩ télé wã yaa sheitan b n dɩk n lub mumin zakẽ. Donc sik ka be zĩ-kãng ye, sheitan meng n na n yik wã zĩnd yãmb zakẽ wã, yãmb sãn yi baa maan fatwa rãmba la maana dars rãmba la yẽ nengã wã yẽ fatwa ne dars rãmbã yaa bũmb n ka be karem tɩ n yi ye, ka karem tɩ n yĩm ye. Yẽ sãn karem paasdame, yãmb me bãngrã wat n yɩɩga yẽnda. Yẽ sãn wilg yãmb yembre a wat n na n lebg n wa poorẽ darsã rẽ tɩ yãmb paam bãngr ning n paasa t'a wɛ tɩ lebg piiga. Tɩ Algérie colonisation wankate nana tɩ colonisation pa ta, diplomate américain ye dag n be tɩ bõe tɩ William Sheller, yẽ zĩnda be 1816 tɩ n tã 1824, yʋʋma nii. A yeelame tɩ yẽ yʋʋma niiã pʋga yẽ pa tol n yã algérienne pɔk baa yembr neng ye. Donc colonisation wankatã armée français rãmbã wã n ta beene wã b gesa bãmb na n maana wãn to-to, puisque en ce moment yaa islam culture n dag n be zamana. B na n maana wãn to-to n paam bãmba n toeem b maan wa bãmb n data moyen rãmbã fãa échoué lame tɩ b na n bas b yaa mosã n yãk kom-pugl yaa wãna n kẽng n tɩg n form b français yʋʋm piig la a yembre la lebg n wa nebã. Yʋʋm piig la a yembrã poorẽ leb n wa nebã, b organise fête kẽenga n bool média rãmbã tɩ wa wã pidbe bool taoor tẽngã taoor dãmb fãa n wa la b kõ ko-pugla sor tɩ b kẽng zagsẽ wã. N tʋg n prépare meng la b wa. Donc yĩlgame tɩ cérémonie wã n sɩng wotoone wã maana b la yel soalmã, parce que b neem tɩ kom-pugli wã n wa wã yaa b tenue traditionnelle algérienne la b n leb n ninga b sũurã fãa sãamame tɩ b taoor soaba pa France na n bol responsable de la colonie algérienne à l'époque n yet tɩ fo yõoda yaa bõe yʋm ka-tɛgs kãnga fo n zĩnd Algérie wã n pa tõog meng tɩ b bas b fũta yeelgã fo yõoda yaa bõe la a yet tɩ yẽ la bõe la yẽ tõe n maane kʋrãana taoor tɩ kʋrãana pãng sãn yɩd yẽnda solution ka be tɩ d sãn tika kʋrãana solution ka be tɩ b na n leb mosã n tɩg n développe stratégie idéologique mosã be la a Sɩtan sake n na n yik n wa zĩnd tõnd meng zakẽ wã tɩ b n gesã kom-pugl wa sɩngame tɩ wãn la b n wa wã n wa prépare n na n ning b tenue traditionnelle la yaa b ma-rãmbã na n be zagsẽ wã tɩ b ges tɩ pipi bãmb n tõe n maane yaa n na n yis pagba zagsẽ wã tɩ b na n sɩng b belemgo b pa tõoga bɩ ka yella n tɩg n kõ armée française tɩ armée française na n développe stratégie, parce que armée wã Amérique, Israël, France, Russie b tara stratégie de contrôle mental rãmba, lavage de cerveau, tara bugra tɩ boon tɩ arme chimique rãmba n tʋm ne ãdem-biis psychologie wã, les fréquences de résonance du cerveau. Cerveau yaoa radio tara fréquence rãmba tɩ b tõe active wotone n yeel yãmb tɩ yik n tɩ kẽ bok pʋgẽ tɩ yãmb fãa yik n tɩg n kẽ yãmb pa soe menge tɩ armée n na n développe stratégie bãmb mosã n wa b n taola b sʋk pagba yala yãmb pa neeb la tɩ b yet tɩ bãmb yaa neeba la bõe tɩ yãmb solgd yɩ me bõe tɩ yãmb lut yɩ me piil y mensã wilg y nebã tɩ yãmb yaa neeba tɩ b sake pag belem yaa naana wa fãn dat raoa tɩ paga zaka sãn malge yaa pagã zaka sãn sãame yaa pagã zaka me sãn le malge saka malgdame saksa sãn malge tẽngã me malgdame. Donc yãmb sãn paam zagsã n wã n toem n wel rapa ne pagba n wel rapã ne b kaoomã n wel pagba ne b kaoomã ay yãmb tõoga zak bãmba yãmb tõoga tẽ bãmba yãmb sãn dat n tõog y bɛ wʋb b kaoomã tɩ b na n wa ne yella mosã. Donc tele rãmbã wã n kẽ zagsẽ wã b na n yɩsa ne émission rãmba, feuilleton rãmba, film dãmba b pʋg b na n tũnug neba n maan publicité tɩ boond bãmb tɩ sexe symbole dãmba yaa kom-pugl b tõe n wa yɩkba tɩ b be tele pʋgẽ wã yaa tabaruj bala yaa fũ zagd ningri fũ koeese ay pa waoogd sɩdba yaa wa yãs n tʋʋd sɩda yãs n tʋʋd ba n tʋʋd ma-rãmba n pa waoogd pʋa tɩ yãmb n zĩ n getã yãmb meng mim tɩ sã yaa ne yãmb tẽngã wʋbrã pa sakd yel bãmba kɔa la message a yɩɩda yãmba parce que wãnkat kãngã pa aqla la b n geta ye ka yama la b n geta ye yaa bũmb n tũnu poorẽ wã tɩ boond tɩ émotion. Émotion la n tõe n wa ges film maan nimbãanã wakat ninga n zĩ tɩ nintãmã roogde tõe n wa zĩnd n gesa balle tɩ b subi fo n wat na bãnga tɩ fo tõo ned fo taoorã n lʋ. Donc yẽ la émotion wã a tõeme n yaa rabeem yẽ yaa wa yãmb na n get film tɩ b wa rɩk musique ning tẽngrã yãmb mim tɩ musique kãngã sãn wa yikta yaa bõn-bãn nan na wa beene yaa bani sɛfa musique la yẽ musique kãngã sãn wa yita yaa wa kẽed n taar wɛɛng la b beene. Donc musique bãmba yaa n tõe ãdem-biisã zugã fréquence tɩ fo pa sos meng wakat kãng ye fo rat bus yɩ rao to-to fo rat bus nenga puk to-to fo sãn tɩg zĩng tele taoore fo pa tõe n põs yel bãmba ye tɩ b tar n contrôle yãmb sutã fréquence n maand b n data. Donc b n dɩk nin-bãmba tɩ b wa be taoorã n kẽnda zaala la pa waoog sɩdba sɩd sã maan t'a pa nonge t'a yi n tɩg n yo n wilg tɩ yẽ venger la a sɩda ne a sɩda. Donc yɩ wotone tɩ na n kẽ pagba mosã tɩ b ka bãng ye, c'est à dire b tũnuga émotion wã tɩ b ka bãng ye yaa bũmb b n pa contrôle de sãn wa ne yama la fo tõe n zĩnd ye tɩ yõ pa sõma yõ yaa sõma yõ pa sõma yõ yaa sõma la sãn tũnug zĩ-kãngã yaa fo pa contrôle d wa fo wat na bãnga yaa message subliminal tigsda fo zugã n tig n tigsi hal tɩ fo wa yik n maan yella raara ye n pa mi ye yẽ la n tõe n kelg musique n wa yik n yɩɩnd tɩ fo mengã pa rulsa kɔa la a kẽ toore yaa wotone. Donc b tɩ wilg pagba rẽ wã b wa n wilga b la mosã yãmb miime yãmb be pa zagsẽ wã n yã ma-rãmba a raopa maanda yãmb zãmbo. B tɩ Kuran aya n yeele tɩ Wẽnnaam meng b boond tɩ sexiste, un dieu sexiste. Yẽ yaa Wẽnde n nong raopã n yɩɩd pagabã, tɩ parce Wẽnnaam meng n yet tɩ bãmb zẽka raopã pagabã zugu, tɩ yõ yaa bõe goama yaa nan wilg tɩ yãmb be zagsẽ wã. Wẽnnaam lislaangã Wẽnna kõ yãmb sore, kõ yãmb sɩdbã sore tɩ b gad yãmb n namsdẽ quoi. Donc ils ont fait croire à la femme que être mère au foyer est une aliénation. Pourtant, ils vont la faire sortir sous la domination de son mari pour la mettre sous la domination d'un patron. Yẽ tɩ yãmb rapa yãmb sɩdbã n komandr yãmbã yɩ n tome yã yaa yãmb n pa tara yãmb sãn paame b pa na n tõog n komandr yãmb wotone ye. Yẽ la émancipation singra, le féminisme tɩ b tar hal n wã tã tɩ célébration yaa 8 mars, 8 mars tɩ tõnd fãa mi la zamaana pʋgẽ ka la a sɩngrã yɩ wã to-to. 1910 la b na n maan pipi femme, les femmes soviétiques, b na n maana pipi grève na n yet tɩ bãmb tara même droit ne rapã, bãmb tõe n tʋmame wa rapã, bãmb tõe n votame wa rapã, bãmb le tõe n yɩɩme maaneb n dat tɩ ya wa rapã quoi, égalité des sexes. Tõnd fãa yaa yembre. Donc 1917 yuga yopoe poor mosã la b na wa maan célébration wã le 8 mars 1917 tɩ raar n kãng la b ning tãmpõ yẽ tɩ raopã ne pagba lebga yembre, pagba tõe n yɩ n tʋmame. Yãmb sãn pa tʋme, raopã na wa tara yãmb tɩ yãmb be zagsẽ wã tɩ b namsd yãmba. Yẽ la yãmb yi tɩ b na n sok mosã n finance 8 mars yaa ãn dãmba. Fondation be tɩ boond tɩ Fondation Rockefeller. Rockefeller sã na n gese parmi les familles les plus puissantes au monde là, au peut deuxième position, mais c'est médiatique. Yaa classement rãmbã me n maan n yet tɩ bãmba be sãn ka ne n be taoorã meng menga b pa vẽen ye, yaa neb n solge, yaa yahud dãmba, banquier rãmba, bãmb n so bãngsã n contrôle système monétaire, système bancaire. Donc Rockefeller rãmbã yeelame tɩ bãmb n finance émancipation wã pour deux choses. Pipi wa bãmb gesame tɩ pagba sãn be zak wã, moins de la moitié de la population génère des taxes, parce que pagba yɩɩda rapã, donc rapã pa ta moitié, donc rapã n tʋmdã population moitié yaa pa maan taxe ye. La bãmb sãn yiis pagbã tɩ b na n tʋme, population 100 % mosã na n yaooda taxe paasda bãmb ligdã. Yẽ kɩ tɩ bãmb sake na n finance. Yiib n soaba, paga sãn yi a na n wʋb kambã, donc kambã tɩ b yaa yãase, yaa État na n wubba bɩ la yella sɩngr mosã. État na n wub lame ne bõe? Bõe la zʋgd sõng la État tare n na n wubba. La yãmb bãng tɩ gouvernement ning tõnd be tõnd tẽmsã rũnnã rũnnã wã, c'est un gouvernement derrière un gouvernement, devant un gouvernement, parce que b n wat ne loi ninsã pa bãmb meng n wat ne a ye, yaa neb n tar pãnga tɩ bãmb sãn tõrg n pa na n applique ba. Yãmb na n wʋmame tɩ moam sã ay nebã yɩɩme n kẽne tɩ naabã pa le nong naaba kɔa, naabã wẽgda tẽngã rãmba tɩ b pa nonga ye t'a menem. Donc gouvernement ning n be poorã, c'est un gouvernement invisible, bãmb n wat ne yɛla fãa. Donc bãmba b na n paam directive ning sẽn na n wʋb kambã, yaa directive ning sẽn yi gouvernement invisible la nengẽ. Gouvernement invisible la mosã yaa yahud dãmbã, banquier rãmbã, multinational rãmbã n dat n koos produit rãmbã, n dat n koos marchandise rãmbã. Bãmb devise yaa bõe? Les intérêts, yõoda. Peu importe la stratégie, yãmb wen n maan tɩ yõoda kẽ, yẽ la bãmb devise. B yagdame n baood ligdi, b pa tar b na n maan financement Wẽnnaam yĩng n tɩ n kẽng laasr n tɩg n dee ye, pa kõsd ne laasr ye, la b yaool n mi sɩda n yɩɩda. Donc kama sã yaa kɩdem moasã tɩ ma wa yi État na n wʋb ra wã to-to ne télé wã, État na n wʋb lam ne télé wã. Pagba n deng n yi wa yaa bãmb lebga bõe? Almutabarrijat rãmba, tabarruj la bãmb tʋʋmde na n tũnug nasaar pʋgsa n maanda tɩ yaool n yaa film, c'est pas la vie réelle. Donc b tũnug so-kãngã la bas Wẽnnaam tẽegrã mosã tɩ Wẽnnaam na ning b nang mosã tɩ yaa bõe? Naongo man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Bãmb n tũnug bãmba sorã, Wẽnnaam n ning zarab ning bãmba zugã, yẽ la Wẽnnaam dɩk n dogl b pʋa tɩ wa ne bãas catégorie, bãas n pa mi, bãas n dag n ka be, puisque rũnnã rũnnã scientifique rãmbã pose la même question sã ne teed n be qui sont des constituants, substances chimiques comme. Les perturbateurs endocriniens. Perturbateurs endocriniens rãmbã yaa teed n min be rɩɩb rãmbã pʋgẽ, yaa min be fut rãmbã pʋgẽ, yaa mun be wa fauteuil rãmbã pʋgẽ, matelas rãmbã pʋgẽ, kama reem teedã pʋgẽ, a ne zẽm sẽn pa rẽ quoi. Donc yaa bũmb n tõe n kẽ fo yĩngã pʋgẽ n tʋg n perturbe fo système hormonal la, parce que Wẽnnaam naana ãdem biig t'a yaa wãn to-to kẽndame ne komande kom sãn tar fo yĩngã tara zĩig n na n sécrète hormone t'a tɩg n yeel cerveau wã tɩ kom n tara zagla. Fo sãn pa maan sĩng tɩ pʋga kelme, koma na n koɛɛlame tɩ cerveau interprète signal la mosã, envoyer message tɩ pʋga maan kprr tɩ fo na n yik n tɩg n bao rɩɩb n dɩ. Donc perturbateur endocrinien yẽ sãn kẽ, yẽ maana wãna? Zĩig ning n sõm n yãk message a tɩ kẽnga, a kẽngrame tɩg n yet tɩ ay kom nan pa tara ye, bas tɩ kom sã wa tara f na n bãnge signal la pa yit ye, parce que pa koma bal dɛ, kẽer n taara wɛɛngẽ, nobrã wɛɛngẽ, zuga développement cérébral la wɛɛngẽ, wa danger sãn be hormone la sécrète ra tɩ yeel cerveau tɩ fo be danger, tɩ cerveau envoie signal n kõ sũurã, tɩ sũurã na n põmb zɩɩmã ning karsã la ning nusã, tɩ zɩɩmã kɛɛd mosã tɩ fo tõe n wudgi hal tɩ yella sãn wa lʋbɩ fo yet tɩ yaa fo n dag n zoe to-toobe. Donc perturbateur sãn tɩg n kẽ tɩ messager yĩndb cerveau a tɩgd n yeelame tɩ ay bas nan tɩ yella nan pa ta woto ye, wa tɩ tɩg n deem nanda, ou soit a tɩg n ta cerveau wã t'a maan tɩ cerveau pa tõe n décode message ye, pa wʋmde, pa faamde, yaa bõe gʋlsem la fo n gʋls wã nika wã n pa tõe n karme. Donc yẽ tʋʋmda la woto tɩ yaa sabab n yiisd pʋse, tɩ yaa sabab tɩ kamb rogd ne malformation congénitale rãmba, c'est à dire rogdame tɩ nus ka be, maa tɩ kars ka be, maa tɩ nin pa be, maa tɩ tʋba pa wʋmde, maa tɩ pa tõe n gome, a ne zẽng n pa rẽ. Tɩ rũnã étude scientifique rãmba d'organisme indépendant, c'est à dire yaa neb n pa rɩk gouvernement poaasẽ, wĩrgame tɩ yel bãmba yaa principale cause la sã ni OMS b n'a pas considéré. Pourquoi? Parce que les preuves sont insuffisantes. Il faut envoyer des milliers d'études pour qu'on fasse une méta-analyse et devant l'accablance des preuves, ils vont admettre l'évidence. Ati yeelame tɩ b ninga yãmb zĩig ning yãmb pa tõe, parce qu'une étude scientifique, souvent, ça peut prendre jusqu'à 500 millions de dollars. 500 millions de dollars yaa wãna pa rigd ka reem ligd ye. Yãmb na n dɩk yõ n tɩg finance étude a yembre qui peut porter sur 20 ans, tɩ yãmb karem neba, neb tus ka tɛgse, yãmb suivre lame, relève données rãmba, yãmb na maana yõ bãmba tusr bɩ bãmba kobs wakat bʋgo tɩ bãmb yaool n sake. Donc paabã n yɩ tɩ Wẽnnaam zaraw ne bãmba wã yẽ kɩ tɩ biisã wa bɩ maa pʋgẽ tɩ nan pa roge. Docteur ye wirgi, un scientifique, que en ce moment l'enfant est attaqué par environ près de 300 perturbateurs endocriniens. Aki tɩ tõnd n zĩ ka woto noa, tõnd n pa ki wã menga ket n yaa ye-soalem kɔa. Bii sãn wa rog rũndã yaa yel-soalmã, yaa Wẽnnaam yolsgo yẽ paasda tõnd yaqɩn bi iznillah. Donc a sãn wa roge n yi danger kãngã pʋgẽ n doge rẽ tɩ pagã geta tele wa tɩ b yi pʋg neer beene yaa bãanega n yetɩ ay fo ne a yõ ãn doga a pa yẽsemda biiga ye, pa kõta biisde, biisrã na n wa lʋɩ kõ biberon Cérélac rãmba tɩ substance bãmba pʋgẽ yaa rɩɩb n tɩg n fabrique industriellement, c'est à dire usine bãmba n fabriquedã, pa yãmb nee la b n baooda ye, b fabrique rame n baood b yõodo tɩ b na n bao matière première ninsi qui sont les plus moins chères, les plus rentables. Donc additif alimentaire rãmbã waoong zĩig la kaane. Additif alimentaire yaa bũmb n pa rɩɩbo, ya wa bonbon, ãn n wãbr kurkur ka, ãn n pa wãbr kurkur ka, ãn n mobd bõmbo ka, ãn n wãbr chocolat ka, ãn n pa yũud yaourt, ãn n pa ven gelule rãmbã sã ne tʋpa ye, bãng tɩ yaa kurkure bon tɩ gélatine de porc, c'est moins cher. Kurkura a yẽnda yaa moins cher. B fãa tɩg yãka koaba sɩɩlmã ne a kaamã zĩig wã ne parasrã yẽ tɩ b rɩk n tɩ kõ laboratoire rãmbã tɩ b reg n tʋma n dɩk n kõ bõn-moonegã yẽ bõn-moog la fo sãn gara yaa bʋgsg wotone sãn ninga yaourã pʋga a lebda tɔk fo sãn yãk ning noorã bɩ sakd kẽnd kɔa tɩ b le tar n maan tʋpa ye rãmba yãmb daad n venda n tɩbda y mense. Yãmb mi bũmb ning n be kʋkʋrã poore. إنما الخمر pa beene إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. اللحم الخنزير. La science a démontré aujourd'hui que la consommation de porc ôte la pudeur. Kʋkʋrã nem wãbrã a yisda yãnde sã ne kẽerem taara zĩige jalousie a kʋʋda lame tɩ yãmb mogd bõmb rãmbã yũud yaood bɛd-bɛda hal magda yãmb n paame Wẽnnaam maana yãmb neema t'a kʋʋd zĩ-kãngã tɩ yãmb pa mi ye tɩ yaool yaa bũmb n be sɛb zug n be plã pʋgã. Yãmb pa ne. C'est pourquoi yaa urgent ne tõndo tɩ tõnd informer mense la d informer mabiisi ne situation wã. Tõnd be contexte ninga lɛla d bãng contexte sã yõl n bãng na kẽnere ã pa ne d yɩɩb zĩig pa tõe n paam wotoone ye. Aywa, donc biigã n dog tɩ b kõta Cerelac ne Nido rãmb ne bõe-bõe wã ne bõmbo rãmb ne chocolat rãmbã tɩ fo ne télé wã wɛ nasaar pɔgsã kõt b kambã woto wɛ fo kɩt biigã tɩ yẽ me põmpd n yikdẽ wɛ tɩ alhamdulillah m biiga wa ya kiuuga a yoob la n zoe n ya woto yaa bõe la fo kõta tɩ ay tõnd wa tõnd pa rɩk yel yaalga dɛ Nido alimentation rãmbã wã bɩ pharmacie rãmb pʋg la tõnd daada fo bal la yel yaalga rɩ fo n tõe n kẽ alimentation pʋg rũnnã n yɩ ne bũmbu n pa danger n pa ra wãbra b yalmẽ tɩ n pa ne perdant pise bõe ãdem biigã maana de telle sorte fo kẽera be maag yaa fo meng raaba wɛ pa yama wɛ ya publicité maan woto ra maan woto a yɩgd n dʋ tablã n wa kẽng kɔle pa wʋmd goam ye pa biigã yeel wɛ fo kõta drogue ninga yaa fo pa mi wɛ hal tɩ rũnã rũnã, c'est une épidémie, l'hyperactivité ya épidémie yo bãng loongd n buud pʋa bãag n be zãmana wʋsgo yaa bãmb n na n yɩ tɩ n wa tɩg n tar lycée wã tɩ sɩng kurgã fɛbga n sɩng sigara fõogre wa sɩng tab yalsã fõogre n yit wã tɩ yaa yooba ne maki rãmbã hal tɩ zuta wa disjoncte moasã yãmã menemdẽ pa le tõe n naf ba pa tõe n naf ma pa tõe n naf zamaana wa pebs. Donc biiga rẽ sɩngr la woto Wẽnnaam sãn le maan tɩ biiga pa kĩ yaa zu-noogo tɩg n taaga CP1 kõom tɩ b rɩka mosã n tɩg n kõ karen-saamba n pa yã wuubre karen-saam-poaka yãs kambã tɩ wa ne mini-jupe karen-saam-poaka ningr body rãmb ne mèche rãmb ne vernis rãmba yẽ na n wul wa d taa forme bãmb ning beene wa biiga pa tar modɛl n na n kʋ bẽn-zĩisã rã wa yaa n bɩ taoorã bala a rɩk la yẽ ne t'a ningr mini-jupe yẽla sõma. Tõnd da tara tõntõ ye biiga yʋʋma tãabo ninga la moyenne section bɩ petite section t'a wa yɩ école a rara wa yetã ma que maman, moi, j'aime pas les filles noires noires là. J'aime les filles claires claires avec grosses fesses. Subhanallah, yʋʋma tã biiga télé wa zĩig geta télé woto tɩ biiga wa kelme tɩ b soka tɩ yaa bõe ka tɩ fesse wirgam tɩ yãmb sãn ning kambã télé taoore sɩngrã yʋʋma naane parce que scientifique rãmbã na maan recherche a télé rãmbã zugã. Il y a eu plus de 2000 à 3000 études scientifiques pour démontrer le danger de la télévision. Yẽ nan pa gom na n yita n bɩ pʋgẽ wã na n dɛ yaa télé meng nanda pa gom na haram ne halal zĩna ye télé écran woto mengã nanda étude tus ka tɛs bãmba wã fãa n wilgame pa sõma ye a kʋʋda biiga pʋ-tẽere a kʋʋda biiga adem biiri nan pa yike a kʋʋda a yãnda a kʋʋda nimbãan-zoɛɛgã tɩ nan pa yike yaa kom bãmb la n wa tɩ yikã n lebg rapɛr dãmbã la b tũuda bãmb la n wa tɩ yikã tɩ yaa n yã film wã la a rat n maane c'est à dire télé wã yẽ programme ka be pa na n tõog kɔa fo sãn zĩnda taoorã fo rat bʋs yɛɛ soaba ka be ka na n tõog ye puisque fo n zĩ get écran ninga yaa. C'est un bombardement constant d'ondes électromagnétiques la n wẽ fo nenga tɩ lumière n zoe n tee fo nenga woto wã tara verrou cerveau pʋga n pak automatique tɩ lebg wa tuyau, robinet tuyau b n dɩk n ning bidon pʋga, bidon ka tõe n bloc koomã tara kẽ n pak koto bal n kẽ zugã lebga récepteur tɩ vaal n kiigd beene rẽgda fãa ya dessin animé rãmbã kẽere tɩ ay pukda bii nenga kamba gomda far n tɔtɔ rẽ fãa yaa bũmb bũmb vɛɛ kamba gomda far n bɛda la télé farende sãn dɩk n yetɩ faren-kãngã vɩɩmã pʋga yaa bõe la teera pa mi tɩ wã yãka gombdr n yeele la yaa gomd n lik wa rʋʋg noorẽ pa mi ya bũmb ning ye b na maan étude dãmbã n gesã exercice nana nana n gũbb ne télé wã tɩ t'a b tʋlga télé wã n na n karem-ba b rãmb tɩ karengã sɩd kẽedame la yaa teed nin sẽn yaa b nana nana wã b sã wa paase exercice rãmbã. Quand l'exercice devient complexe et riche, l'homo cathodicus fuit ce qu'il ne comprend pas. Homo cathodicus a yẽ yaa télé gɛta bũmb sã wã yaa toogo cerveau ka namsdame wa yetame bas yõ ra bao yõ ye. Donc ya bũmb ning besa ning yãb nana nana wã yab nana nana. Donc pulga film dãmbã n na n kẽes b zʋgda tʋnug publicité rãmbã n na n kẽes b zʋgda tʋnug musique rãmbã n na n kẽes b zʋgda hatta musique a meng wotone wã pãabr bũmb sã wã be zĩig ning fãa yẽ lebga danger pour l'être humain. وخلق الإنسان ضعيفا ad bii tʋlg ya valem hal tɩ yaa loore musique ka wotone nanan tɩ Deuxième Guerre mondiale a nan pa ta musique s'était diffusée sur une fréquence de 432 Hz. Tɩ Deuxième Guerre a wakate bãngrã yembr wata n yeela Hitler tɩ fo neeme tõnd paama fréquence paal tɩ d sãn diffuse d musique a kaane d tõe n halka ãdem-biisã tɔ-tɔ soka tɩ ya fréquence bʋgo 440 Hz tɩ b na n ninga beene musicien kẽ tõdge tɩ b kʋbanga pa na n pʋd yoora ye n pa na yʋmda sãn yʋmd sãn a kũma yʋmd sãn ta bala nebã tara a fɛr hal baa rũudã d mi yaa soabã waoogame. Donc rũndã technologie wã bũmb sã wa développe n watẽ tɩ tõnd yã n wurg n debdẽ bãng tɩ yaa halakd zĩige b pa tar bũmb n tõe n naf tõnd ye b pa tar bũmb tõnd n tõe n yã maana jalousie quoi. Dĩinã yaa bũmb n pidsẽ n tall n kõ tõndo et ça englobe tous les aspects, toutes les dimensions et tous les niveaux. Économie silanga yãsam ne fãa crise économique de 1929 a pa temsã fãa sauf les pays qui appliquaient la charia, la loi islamique, la finance islamique. Dubaï bala pays islamique n pa be. Pourquoi? Parce que Dubaï rag n applique da nasadãmbã méthodologie wa. Santé wɛɛngẽ laafɩa wɛɛngẽ wallahi tɩ tõnd pa tar bũmb n na envier nasadãmbã médecine pʋgẽ ye tõnd sã n wa kong zĩig rũnã rũnã ya tõnd gõeemã n kɩ tɩ tõnd nina na ka puk n ta beene nabiyam alayhi salam yeelame tɩ yãmb tɩ b tɩɩmã fãa pʋgẽ n tɩg n sõg n yẽeda yaa hijama hadis ning sẽn wa b hijama zugã Muslim ne Bukhari pʋga rat n ta hadis 90 la zaka n na n wɩr hadisa hijama yɩɩlmã hata nabiyam alayhi salam Isra wal Miraja tɩ bãmb pa pʋɩ malɛk zãma taoore hata tɩ b na n yeele tɩ b sagl b zãmã ne hijama moonego ya cachet wa ya Wẽnnaam cachet n bɩ a zug wa pas même chose wa d watame. Donc kambã wubra mosã tɩg n sɩnga beene ka sãn n pa yã wubri tɩ bãmb na n wubba n dɩk mosã n wa ning zakẽ wã ay ka le tar neng zugã paam n kiime tele kʋʋ zugã ay tɩ n kõ kasam yaalga tɩ paam n kʋ zugã me n baase bũmb ning me fo me tɩg n zãmsd beene wã baa dũniyã meng la n pa tõe n malga wa concours dãmbã wã n ka na n ta yã pa ne ya zãma wãna neb million la tus 40 la zaka na n taa n litre 6000 poste ba état na n dɩk yãmba na n maana yʋm koabg la zak tɩ b na n yaool n tog n bos yãmb fãa wa la sãn nang ya wubr yaa bõe kɩ tɩ yãmb pa tɩ malg y meng yelle. Est ce tõnd zoe wʋmam tɩ nasaar tẽngã maanda rã woto na n tɩ maan concours dãmb la pa wubr wa bisa télé yaa yaoog kocce. Équipe entraîneur t'a be taoorã tɩ b kɩsa une heure yãmb soab n maana terrain wã tour koabga t'a yetɩ ayɛ ra n namsɩ meng tɩ une heure a wogmame wa tɩ d kẽne yẽ la nasaadãmbã système éducatif wa tɩ d kẽne t'a be taoorã mosã n kẽnda yãmb ka tõe n zoe noogã wa école f pa tõe tɩ be école wã n dat n zoe loka saamba wa ba fo zuga vɩ to-to. Système c'est fait de telle sorte fo ka tõe n pa ba fo zuga vɩ to-to, fo pa tõe n pa BEPC n paas bac ye ba fo rat fo bãngrã yɩɩd baka rãmba ba fo rat fo bãngrã yɩɩd licence rãmba. C'est-à-dire on vous a gara nebã wẽeb b ning circuit pʋga tɩ yaa tɩla tɩ yãmb tʋnug circuit wã yʋm piila wãna na yɩ ne bac tɩ bac n pa tõe n na fo tɩ sãn pa brika fo tʋʋmd ye ya système éducatif nasaadãmbã système éducatif la wotode. Donc ya woto yaa retard b gad n ning ãdem-biisã sɩyama. Pourtant Wẽnnaam yaool n maan tõnd to-to wã tõnd tõe n karema yʋma naas bũmbu yʋʋmde tɩ cerveau pa nams ye. Wẽnnaam nana cerveau wã t'a tõe n karem plus de neuf disciplines en même temps tɩ pa naas taab ye. Fo tõe n karem arab yĩmnu n karem japonais n karem mathématique karem science bũmba wɛ wotone tɩ pa yãgem taab ye. Tɩ ba wilg yãmba ay programme maa ne bil bilfu n wa ning congé rãmba tɩ kambã zutã ra wenge. Donc b gad b lame ning woto yãmb pa tõe n wa loog bãmb wɛ yaa bãmb n wa ne vitɛɛsã wa yãmb pa tõe n loog bãmb vitɛɛsã yãmb sã tʋʋs yãmb na n looga bãmb wã to tɩ le yaa pa bũmb n nafd yãmb wɛ. Histoire ning b karem tõnd école wã fãa yaa yel zagd wɛ. Livre d'histoire dãmbã, c'est de l'histoire truquée. Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale, fo na wa zĩ yõ karem ne tɩg n zĩ école n leb n karem f yap yaa bũmb n tar yõod la pa tar yõod wɛ. Hitler pa yel tõnd t'a kɩ guerre pʋg yaa zĩrẽ wɛ yaa zĩrẽ wɛ. A Ben Laden me rẽega tõnd me tẽedame yaa zĩrẽ wɛ parce que yaa même nebã b pa considre ne wẽnd ye. Donc b stratégie rãmbã yaa zĩr n beedã n be taoore tõnd me n le tɩ paam dalil ninsã tɩ b wilgame tɩ y fãa yaa zĩr n beedo wa tɩ kambã sã n pa paam wubd mosã sɩdbã yella bga wãna bãmb n ne tɩ bãmb tõe n paama nebã nana bãmb sãn wubba bãmb n na n saglba bãmb n na n le zãmsba n dɩlgba. Donc bãmb n na n le relg tõndo pagã la n kẽng kʋʋmã la yẽ mengã pa paam tãn na wa segl n kõ fo na n maana bõe n dɩ yɛ fast food dãmb pʋga. Fast food yaa rɩɩb n zoe yã prêt wa fo na n pʋɩ tɩ sandwich tɩ hamburger tɩ shawarma pizza rãmba pizza wã m tẽeg n paase yaa kurkura nem kaamã yaa d tar b ligdã tõnd yẽ nan pa rɩ la tara ligdi. Donc rũndã bãas zãm catégorie n be tɩ boond tɩ maladie de la civilisation. Civilisation me la tõnd me n boond tɩ nin-pukrã tõnd nina pukame tõnd civilisé lame hal tɩ nasaadãmbã na civilise colonise tõndã b maana tõnd pʋg-peelem zĩ-kãnga n dɩk b bãasã me n paas tõndo bãas ning kʋd ãdem-biisã yʋʋm pʋgẽ yɩɩd fãa. C'est les maladies cardiovasculaires, sũyã bãase zĩ-soɛɛ bãase. Aujourd'hui, la solution que propose la médecine conventionnelle a déjà échoué sur tous les plans, sur tous les axes de cette guerre, de la guerre contre cette maladie, contre ces maladies. Diabète, quand tu as diabète, on a un traitement à vie. Les hypoglycémiens, injection insuline là-bas, il y a rare qu'on appelle 10 à 20 vaccins autour. Insuline min fo na le wa adam yiiga c'est à dire pa tar tɩɩm n tõe n tɩ ye la tara solution na n kõ fo tɩ fo ra ki quoi. Voilà, t'a zãas fo bil bil fo ra ki tɩ yõ a tɩpga sã yaa ne tɩ bãn nabawiya pʋga Wẽnnaam tɩg n maanam tɩ yaa kam reem teedo la bõe la yãmb pa na wʋm yõ zĩig baa ye parce que ça rapporte pas, pa tar yõod ye. Sinon, OMS a reconnu la yõ en 2004, ouais, que c'est une médecine qui est sans danger pour l'être humain. La bõe la n pa développe stratégie n dãmb n na n kɩ tɩ ba bãas bãmb pa tõe n tɩ pa yaa tɩ tõnd tɩ b yẽ pa tar yõod ye, c'est pas rentable. Pourtant, b na n créer la ennemi fictif rãmba wa cholestérol la tɩ tõnd mi rũndã b tara bãa tɩɩm catégorie tɩ boond tɩ statine dãmba pharmacie tɩ kãngã yem yemr n kẽesr yʋʋm pʋg woto c'est plus de 3 milliards de dollars ya business industrie pharmaceutique sũyã buude tɩ yẽ la diabɛte tɩɩm. Bãag bãaga be zĩsã fãa wa, yaa épidémie wa tara nebã fãa nobrã ne sikra rɩɩbã noomã n taas tõnd beene noomã baooba wa wã bas tɩ pʋʋra yi tɩ a mosã zagl tara raka rãmb n tagma se yɛla malgda mosã. Ça, c'est un facteur de risque de diabète. Kama tɩ tika pʋgẽ wã wa a tɩ fo n kẽesdã, la somme des sorties est inférieure à la somme des entrées. Fo n kẽesdã yɩɩda fo n yiisdã. Donc mosã tɩ b na n dɩlg tõndo ne rɩɩbã fabrikri bõe la tõnd fabrikd ka wa tõnd gob kukdã nemda yaa fõ n yɩ tɩ fo pa na n lebg n dɩ mui rãmbã n watã ka rãmbã sɩk dãmbã bõe la fo na n dɩ fo koodã n bɩ tõnd pa kood wɛ tõnd pa maan baa foe wɛ yaa bãmb n dɩlgd tõnd wɛ tɩ tõnd dat n paam laafɩ aya pa tɩ paam laafɩ ka maan nins n wat ne woto ne ka maan OGM n cultive ni produit chimique rãmbã. Ça a été démontré par une étude scientifique récemment que c'est très dangereux pour la santé. Étude n wilgame tɩ OMS tɩ yɩk n bɩ taoor beene yaa tɩ dalil rãmbã nan pa seke tõnd ne pa kɩɩs yõona ne la rẽ la d bũ tɩ dalil rãmbã seke tɩ d yaool n bãng tɩ yaa sɩd kɔa tɩ b ne n nins yik n zaoodba yaa bãngdba la bõe tɩ pa tar pãng ye parce que ka bãmb n be taoor ye pa tar pãnga parce que pa bãmb n be taoor wa. Donc tant que tõnd n pa tõog n fãasg rɩɩbã soora zugu tõnd pa tõe n yi beene abadan tɩ zem wa karama rɩɩg wotone ka ning tõnd n dɩt rũnnã l'huile raffinée wã yẽ yaa essence la tõnd n dɩta yaa pétrole poison kadalika sikrame parce que a manegda zĩna pĩndã b ra tara système d'extraction traditionnel, c'est-à-dire la pression à froid la b ra yãkd kaamã yaa naturel tɩ nasaarãmbã n wa wã bãmb devise n yaa intérêt wã bãmb jam tɩ pa tar yõod ye tɩ b na n wa ne solvant rãmba yaa pétrole la substance dérivé rãmba tɩ b na n ning beene t'a wẽ nangurã maa siilã maa tẽn-biisã t'a yẽneg kaamã fãa n yi. Donc a sẽn yẽlga fãa n yɩ bisã pʋga n diga pa le wẽnd bũmb ye tɩ b na n wa ne soude caustique yẽ la boond tɩ gara zẽem t'a r n débouche tɩ caniveau rãmbã tɩ b rɩka wã ning beene wã ne acide chlorhydrique wã ning beene tɩ bãmb na n wãb rẽdga n yãke n yãka couleur n yãka yũuga n kela mosã t'a yaa yẽlem tɩ b wa ne poudre couleur sãnem couleur wã ninga mosã n dãmb dãmbe leb couleur neer ning tõnd ne wã tɩ fabrique vitamine E synthétiquement en laboratoire yĩngã n pa rat abadan wã ninga beene n yetɩ riche en vitamine E la bao pʋg neer foto n tɩg n tabla wa rɩk n ning yãmb télé wã kɩɩm noaga n wilg tɩ fo sãn daada fo tõe n dɩɩngã zugu sucre raffiné wã, c'est très dangereux pour la santé. Yĩngã pa rata ye maanzi wã a kuusda nebã. D'après le docteur Guindo, docteur de l'hôpital Gabriel Touré de Bamako, il dit c'est la première cause d'AVC en Afrique. AVC la n booti tension luga soaba accident vasculaire cérébral zɩɩmã sora wa n yẽdame la bõe maan tɩ zĩ-sɛ wa yẽde yãmb dɩ ninsã yaa bũmb ning n be maazĩ pʋg t'a yella yaa woto wã b boonda lame tɩ glutamate monosodique t'a yebr le tɩ be boisson rãmbã pʋgẽ boisson sucré wɛ ka sik la yãmb meng n yũ boisson rãmbã pʋgẽ dɛ sik ning yãmb da dʋ pa yẽ yõ sucre bila yembre, c'est 200 fois le sucre que vous achetez à la boutique. Yẽ yembr sãn tõe n sucre barika yembr wotone a kelame tɩ rẽ la fo rɩ yõ bɩ kobs 200 yaool wa tõog n sikra buud. Donc aspartame yẽ ne glutamate monosodique b boonda bãmb tɩ excitotoxine dãmba, c'est à dire yaa bũmb fo sãn dɩta a tũrgda fo zɩɩmã n tig n ta fo zugẽ wã zugã tara zĩiga tara barrière tɩ boond tɩ barrière encéphalo hémato-encéphalique la tɩ yam tɩ Wẽnnaam maana barrière kãngã tɩ kan produit chimique rãmbã la zugã zĩig ninga n tɩg n tʋmdã barrière pa gũumb zĩ-kãngã kɔa. Donc a sã ta beene a tɩgd n kʋʋ neurone dãmbã, neurone dãmbã la zugã carte mémoire dãmbã. Fo n karem tɩ bãngrã tɩg n kẽed beene wã be la neurone dãmbã créer connexion rãmba tɩ zuga bãngrã stockd beene. La sãn tɩg n kʋʋbdo wata n wa ne bãas tɩ boond tɩ maladie neurodégénérative rãmba, maladie de Parkinson, Alzheimer, hal tɩ rũnã rũnã pa kʋʋn tɩ yamã menem ye. Kambã be école wã, troisième, sixième, karem n bũmb pa le kẽed ye, zugã wɩngame. Sãn dɩk sebre, concentration ka le be. Télé zoe n kʋ attention meng nan wa. La télé, ça diminue l'attention. Fo n tõe n dɩk sebre n zĩnd concentre n karem 30 minutes rũnã, c'est la moyenne. Télé yĩnga fãa concentrement 30 minutes bãng tɩ fo be Wẽnnaam n yolg b rãmbã sʋk rũnã kẽer be pa tɩ maan wotoon wa. Concentration wã kʋ concentration wã, mémoire me rɩɩbã kʋ mémoire. Fo na n lebga bõe buudu tɩ b na n lebg n wa ne tɩɩto wã tɩp yãmba le tũnu poison rãmbã beene wã beene. 1955, b wam ne tɩɩm tɩ b da tɩ Distilbène, qui a été prescrit à plus de 200 000 femmes françaises pour lutter contre les fausses couches. Par tout kobisi la b wa ne tɩɩmã la n dɩk tɩ kãngã kɔa na n zab rogmã n dɩk b pʋg tɩ pʋgã roogda yaa tɩɩm n na n gũ yẽnda wilgame tɩ pagbã yʋʋm 15 poorẽ pagba kambã wɛ b wa n yikame tɩ kambã tɩ n pose plainte, kambã wã tɩ n pose concours, tɩ n pose plainte tɩ bãmb tara cancer du col de l'utérus, tɩ gouvernement reeg dossier lob kaane rasma yiibu tɩ b le tũnugsde n tar wã ya wa yaa fãa mosã la n yik n tee plainte wa n loogame tɩ b yõk industrie ning n fabrique produit kãngã wã, pose plainte n kẽng neb justice tɩ b tɩg n yɔ n dédommage nebã jusqu'à la troisième génération. La tɩ tɩ paam ning n dɩk b tɩɩmã bãmb kɔmbã kɔmba ket n watame ne bãasã tɩ tagmã sẽ malformation congénitale n dog tɩ zugã yaa modèle, tɩ nina yaa modèle, pa ne pa tar nusi, pa tar kalse n wat tɩ yaool yã tɩto qui ont subi des tests cliniques, hein, pour démontrer l'innocuité du médicament. C'est-à-dire au moins la test tɩ OMS n yaa tõnd fãa baaba bãmb sã ka sake, tõnd fãa ka sõm n sake bãmb yetɩ voilà, yãmb tõe n yisa tɩɩmã mosã. C'est composé d'experts, des scientifiques éminents. Sãn yaa bãngr b bãngrã sãn ta zĩ-kãng yaa bõe tɩ yel bãmba wa maan fuite tɩ pa ne tɩ b na supprime tɩɩmã en 1971 aux États-Unis, tɩ France ket nan ka sak ye. La 1977 a yella n wa maan wotone tɩ France wall na supprima tɩɩmã yembre. Mediator yẽ me maana même chose, plus de 40 000 morts. Vioxx yʋma nu tɩ pa sak ye, yẽ ma kʋʋ neb tuska tɛkse bãmba fãa yɛl n maane hata rũnã tɩ tɩ n lebe rãag pʋg woto ne yɩɩsde. La revue Prescrire en France, b tara revue woto yʋm fãa, ça analyse tous les médicaments n ges pèse, balance risque et bénéfice. A bénéfice sãn yɩɩd risque b tõe n saka wakat ning kɔa, parce que fo bãagã sãn pa ta a na wa ne bãas ninga fo bãagã zabrem sãn yɩɩd yẽ a b kõt b sakrame to rɩk kɔa. La risque sãn wa yɩɩda, b interdirame. Rõandã prescrit yãka tɩ koabg la a nu 105 produits à écarter pour mieux soigner. C'est des produits dont l'efficacité clinique n'est pas démontrée et qui au contraire même combat. Tɩɩm na wa ne bãag n yɩɩd bãag ninga wa na tɩ pa tɩ yaa tɩ bãmb la tõnd tar n tɩpd me yãmb pa ne rasmã noorã n tar vaccin encouragement wã. 1826, Rudolf Steiner yaa ned n wa n gom-gomd n maan tõnd yel-soalb wʋsgo. A yeelame tɩ wãnkat n na wa zĩndi, nous allons tuer l'âme avec la médecine, tõnd na n kʋʋ sɩɩgã ne log-toɛɛmdã, en créant une vaccin qui va supprimer la conscience spirituelle. Conscience spirituelle la bõe? Tõnd meng maagda yel-kãngã meng zoe be sorẽ wã kam n na n yik tɩ wẽnd tooka pak be, c'est à dire Wẽnnaam maana fitra wã en l'absence de toute perturbation. Ad n bɩ tara aspirance n na n kẽng a soab nengẽ a shetan sã pa be ne bidaa rãmbã ne kɩf n yɛla ne menengã yɛla. Ad n bɩ meng n zĩ wotone wã Wẽnnaam koma meng tara yõora tɩ b wa ne vaccin rãmba tɩ bãmb na wa ne vaccin rãmba n wa supprime yõ tɩ yaa bũmb tõnd tẽedã tõe n maana, parce que hadis wa nabiyam alayhi salatu wasalam n yeel kɔa dũni baasgã neb na wa zĩndi n yet la ilaha illallah ya wa tõnd yaab rãmb rãng. N gomda gom-kãnga tɩ yaa neb n na tar yam la Wẽnna yell pa na n bee. Donc b tar vaccin nins prépare woto wã pa bũmb la b n dat n maane n tɩg n del a yaoob alkiyam ye. Ayɛ wĩrgame tɩ tõnd yĩsã n be zĩ ninga Wẽnnaam ninga bũmb tõnd pʋg tɩ boond tɩ système immunitaire. Yẽ me a tipda menga tɩ pa yɩ tɩ tɩ rɩkre la teerã n wa wã. Tõnd n sɩd produit chimique ninsã, perturbateur endocrinien ninsã, b wa n maaname tɩ yĩngã pa le tõe n de n tɩpa meng woto ye. Ba-bil sã wa ay baa meoogo fo pa tõe n paam sol fo pa tar yiib zĩig kɔa fãa kẽnge tɩ ning fo sérum. Docteur ning n fabrique yaa ka même système éducatif la, même système éducatif wa wa tɩ yĩm ni doctorat, mais yaa bõe, ce sont des docteurs endoctrinés. Yo programme robot b ninga programme ninga yẽ la exécute da kẽer bãngda sɩdã la b zoeta b ra wa tʋg sɩdã pour perdre les postes. Yaa woto wɛ n na n karem yʋma nii yʋma wɛ n wa yɩ paam tʋm tɩ yãmb wa zĩ tɩ n dat ne yãmb na n dɩlg tõm la pa sakr. Donc diplôme a beeme la wẽn zɛɛgã n ka be wã dũniyã nonglmã tɩg n yɩɩda kɩtame tɩ b zoetẽ bãmb da soab gom-kãngã pa tõnd na sõm n gom wɛ tõnd la n yaa bɔd vɩɩda la tõnd n gomdame n pa baa foɛ kɔa sã yaa docteur la n zĩnd ka na n tog yãmb yella a kɩɩka menga ka ne n na sa tẽ peut-être tɩ nebã sʋka meng na n zoe yɩɩka la bãmb n pa rat n goma do tõnd me pa na n zĩnd n ges wa tɩ wakata koɛɛlmã yĩnga d na n kell n wa ne solution kẽere sã ne tõnd me n yã tɩ yaa yɩɩb zĩiga sũnna pʋga a ne qur'ana pʋga. Wẽnnaam tẽega tõndo qur'ana pʋga: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Bũmb pa be n tõe n malg tõnd tɩ pa nabiam alayhi salatu wasalam wã ne wã ye. Bũmb pa be tɩ yaa yɩɩb zĩiga tɩ pa lislaamã pʋgẽ ye. Yẽ kɩta yãmb n ne wã panafricaniste rãmbã, aide humanitaire dãmbã, philanthrope rãmbã, b maan bũmb ninsã fãa yaa zéro, parce que bãmb pa tõe n wa ne solution wã makr buudu wa zaksa. Les problèmes de couple actuellement là, yetɩ neb n be tɩ boond tɩ, comment on les appelle, voilà, conseiller conjugaux rãmbã tɩ nabiam alayhi salatu wasalam Wẽnnaam yeela nabiam alayhi salatu wasalam: وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Bãmb tara yõog tɩ balla fo na wa zĩig get pagb yĩnga n wa b tar pa nong pagb zak tɩ bãmba tɩ n sagl fo tɩ mara yɛ b pa tara solution ye ra namsɩ meng ye. Ned wo neda n tees be fo namsda menga. من تشبه بقوم فهو منهم. Fo sãn wa yãb yell maan fo yel-soab yik n teege yaa nanga zĩig Wẽnnaam na n basa fo nin-nango. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Tõnd nem tɩ tõnd n gãd rũnã rũnã yaa faaga tɩ nasadãmbã wã ne tɩ yaa neerã yẽ la sõma technologie pa wa ne bũmb n tõe n wa yolg tõnd vɩɩmã tɩ pa nong n bɩ pʋgẽ ye. Portable wotone wã, télé wã, la moyenne par jour pour chaque individu, c'est 3h40. Il dit que pour 4 heures, arrondi à 4 heures, parce que nous avons donné la, c'est des données scientifiques, pas de là vous avez. Donc 4 heures, hein, dans le mois comme ça, tu fais, dans le mois ça fait 120 heures. Il faut calculer quoi, en France, l'espérance de vie, c'est 81 ans. Donc, bien, il faut 81 ans. Puis c'est biga exposition sɩng 4 ans en général. 4 ans tɩ ta 81 ans, fo maana yʋm piila a yembr télé taoore tɩ pa ka yɩ ne yik n tɩg n dʋʋd ye ka yɩ ne yik n tɩg maan woto sadi fo n zĩ wotone wã yʋm piila a ye fo vɩɩmã pʋga fo maan télé taoore tɩ pa yel-sõm pa be be télé wã pʋg la b n truc dĩinã histoire. N wa ne neba mutabarrijat rãmbã tɩ b na wa rɩk lislaamã saoora n tʋʋm lislaamã film, hal tɩ tõnd me rɩkd n diffuse d chaîne na pʋgẽ maara malama n modifie, n yagd zĩr-beed n dog nabiyaam alayhi salam ne sahabsã, n wa kʋʋr nebã tã wã. La perte du temps est pire que la mort. La mort nous sépare de ce bas monde et de ses habitants. La perte de temps nous sépare de l'au-delà et d'Allah. Ya sɩgr wa wãmb ne zĩndãmbã bãasã n waoog noor noora ya yel bãmba wã d zãaga me n yi ne wẽnd yel-tẽegre tɩ docteur Abulqaqa rahimahullah a yete inna sihra dunia, inna sihra كما قال الله تعالى في القرآن يفرق بين العبد بين المرء وزوجه، وإن السحر الدنيا يفرق بين العبد وربه، يفرق بين العبد والدين، يفرق بين العبد وربه والآخرة يلا ساوزون. Donc on patari yib zĩ tɩ sãn pa Qur'ana ne sunna bãasã rũnã yãmb solution yaa tõnd na n leb nabiyaam alayhi salatu wasalam sunna pidame wa rɩk pʋg pidi. Hudaybiya traité raar yaa nabiyaam alayhi salam profitame envoyé lettre dũni nanamsã tɩ nanams ne sẽn sak b na n kẽ dĩinã pʋgã. Mukawkis, Égypte naaba, Misra naaba, t'a yãk yemsã naase ne loktora yen kɩs tɩ wa kõ nabiyaam kado alayhi salam. Yemsã n ta wã a reega yemsã n sakba pa courtoisie diplomatique la loktora yeela loktora tɩ yẽ lebe tɩ parce tõnd yaa zãma n pa rɩk tɩ kob ka tar tõnd ye. Tõnd sãn leb n wa rɩtẽ, d pa rɩk tɩ pʋg pid ye, tɩ rũnã étude dãmb wa wĩrgẽ tɩ rɩk tɩ pʋg pida, ça diminue la vie de presque la moitié. Ned n dɩta pʋg pidi n gom woto a bãngba mi hadis rãmbã, d pa na n tõog n sita ye mi hadis rãmbã n gom rɩk tɩ pʋg pida zugu. Ned n dɩta pʋg pidi na espérance de vie sã yaa neb n tɩg n mene wã n tɩg n paam wʋʋg tɩ pa t'a pa bẽ a vɩɩmã pʋgẽ la la c'est 67 ans. N dɩta pʋg pa pidi t'a pa bẽ, inchallah, tɩ n taa yʋm koabg la piila zaka. La différence tɩ ges wa no-loeera yaa tɩ cancer rũnã pa tar traitement t'a no-loeera ye. C'est démontré. La OMS pa tõe n saka wa parce que ça les arrange pas. C'est démontré. Docteur Walter Longo, il est professeur en gérontobiologie. Bãmb n manipule gène dãmbã. A wẽnegame tɩ no-loeera rasmã tã n pʋgl taaba, l'organisme déclenche la production de cellules souches. Cellules souches rãmbã yaa cellule rãmb n be yĩngã pʋga nan ka sũurã ye, nan ka yama ye, nan pa cerveau ye. Donc bãmb sã n yiki mank n tɩg n be zĩ ninga bãmb tɩgd n complète a beene n corrige erreur tɩ cellule souche rãmbã fabrique dans la laboratoire rãmb n kosd très cher a tɩ tõnd sãn ka gem rũnã rũnã tõnd tõe n kiya yella yĩnga parce que tõnd pa tar ligd n tõe n daa ye tɩ Wẽnnaam wa kõ tõnd no zaalem sũnnã pʋga tɩ tõnd tõe n paam rasmã tar no-loeer bal n pʋgl taaba. Yõ meng yaa bũmb n be sũnnã pʋg no-loeer rasmã n tãab n pʋgl taab tuigã fãa wa a bee be wa. Professeur Sandrine Turé yẽ yaa paga yẽ maana recherche noorã weera zugu. Ala bo karamti kilangis era. Naam. 30 na yash. 30. Donc no-loeerã n loe rũnnã n bas beoog n loeera yetɩ n bas ratãta a Daoud alayhi salam no-loeerã yaa bũmb n leb n déclenche neurogénèse. Pourtant, la médecine conventionnelle n'admet pas cela. Bãmb tẽename tɩ neurone dãmbã sãn kɩsaame la rahmat fo n loe totoni na a Daoud alayhi salam, à partir de 3 mois, le cerveau déclenche la neurogénèse à zéro n fabrique neurone dãmba tɩ tõe n paas fo pʋ-kẽerã ra teelame tɩ sũnã pʋga y na bãng koɛɛ-koɛɛga inchallah tõnd tara yiib zĩiga sã ne tɩg n zems zãmana zu-loɛɛsã problème rũndã wã tɩ yaa laafɩ wã wɛɛngẽ tɩ yaa wa karengã wɛɛngẽ. Tõnd tara méthodologie rãmba sã ne tõnd me expérimentation wã pʋga n tõe n leb kambã pʋ-tõeerã na yɩl n tɩ paam n rʋlsd Qur'ana en un temps record au lieu de 2 ans bɩ a yɩ 3 6 mois buudu. N paam n tẽnge kitaab rãmbã ra leb yɩ karem yĩngr yĩngre, a yɩ karem rʋmsdi tɩ pa zugã pour la vie. Tõnd karem n booda diplôme dãmbã, ka karem n na n pa zugẽ wã. Inchallah, d na n basa woto wakata koɛɛgã yĩnga. Shukran. لا أسئلة ولا يزيد. Voilà. Aywa, alhamdulillah. أيوة، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aywa, d na n basa bʋʋrã tɩ d pẽgda Wẽnde, d pʋʋsda Wẽnd barka, d salda nabiyaamã Mohamad salallahu alayhi wa sallam. Wẽnna pʋʋsb n tɩlgba ne b zak rẽmb la b sahaabse. Rella d na n pʋʋsa d ma-biigã Abdulbasir Kaboore, d na n pʋʋsa la barka. Bon, ne yẽ me sẽn dɩk sõsg ninga n taas zãma wã. Yaa wa tõnd sẽn da yeel yãmba, sɩd yaa vẽenem hakɩɩka bõ sẽn tar tõkr ne yɛl ka tɛk wã. Wala yaa wa sẽn yeelã, wãnkata pa sekde, yaa sẽn yõens pa ne mosã bɩ la yãmb me sẽn kelgã bee yãmb me sẽn na n nafa pʋgẽ kɔa. Wẽnnaam sõng loogd poore la yaa yɛla, yaa yɛla b yãmb la sẽn mi tɩ wãnkat ninga fo sã n pa ta zĩig ninga fo goam ka soke pa ne mosã bɩ. Yaa rẽ kɩt mosã tɩ goam sẽn da tõe n kelgdẽ bõ la a goamã pʋga wã a pa tar pʋga ye, sã n pa yamsb nengẽ kɔa. Ba yãmb la sẽn mi tɩ sẽn tʋg n yɩla tõnd nin-sablsã wa, tõnd nin-sablsã noor wʋsgɔ, tõnd pa rɩkd yamã n ning taoore. Rɩk tɩ wãnkat ninga b gɩta gom-gomdã yaool n dɛɛga goama la ãmba yam soaba pa get gom-gomda ye, a geta gomda. Yam soab geta gomda, gomda yaa bõe? La tõnd taabã nina meng sã n ta woto la b nag negsa bõe fũu la a yaɛl yã. Fo fuuga meng sã n pa lebd bẽng, fo goam ka sokdɛ. Fo fuuga meng sã n pa lebd be, ba fo wom sɩda, nebã pa wʋm sɩd kãng kɔa. Tɩ fo sã n ta n bao fũu ning sẽn yaa fũ-taooga, fo wã yel fãa la b tar b zutã gomsg bala, ba fo yagda ziri, yaa sɩda. La bõe yĩnga a fuuga ned na ning fu-kãngã la a yag ziri ya wa ma ya wa wala neb sã n da wɛ a sã n da yaa b mi tõnda yĩng yaa fo me yik bala n bao mi-bil taooga la f bao karen-biisi tɩ pʋgd fo n vuuda. Fo sã n ta bala nebã sakdame wa, b sã n yẽ mazsar kãngã bala e way way yã wa pa ne zaal ye, mik yaa feoogo pa ne zaal ye, bõe kɩta pa zaalem bad a waam n vuud wɛ. Yãmb pa ne mosa bɩ tɩ wãnda fãa ya nebã la b analyse kɔa. B sã n ges yãmb sẽn yaa to-to wã, b rɩkd yaa woto bala wa. Yãmb pa ne mosa bɩ wala rɩkɩta mo yaool n yetã mi tɩ ba bala bãmba sẽn gomda yaa sẽn yaa tõnd ne taabã kɔa. Sã n pa yaa sẽn gomda yaa dãnze dɛ, a sẽn gomda yaa dãnze. Wala yaa tɩ Wẽnnaam maan b gũudum kɔa. Sã n pa yaa bũmb sẽn tõe n maana yell wa, la Wẽnnaam la gũudum naaba pa sẽn gomd woto wa na n derãnza neb kɔa, na n derãnza neba, na n sãama neb yɛla. La mikame tɩ sẽn kelgdbã pa tõe n maan re wa, sẽn sã wã yaa re kɔa. Wala yãmb yẽ kelgmda pa tõe n maan baa fay. Wala la sẽn yaa to-to ning bale yaa d kos Wẽnde tɩ bade sẽn gomdã yɛla me bee neb nusẽ wɛ bad gom bãmba taaba sʋmba ne bãmba rẽmba. Wala bad bãmba n tõe, Wẽnnaam dɩka tõogã n ning b nugẽ, bãmb n tõe tɩ yɛla toeem pa ne mosã bɩ. La tõnd yaa tõnd kelge n nek yɛl sãnda n daar bɩ tõnd me paam nafa a pʋgẽ n tõog n zãagd meng ne yɛl sãnda pʋa. La ãmba a pãngã ka tõnd nugẽ. La baasg fãa wẽnd sakr poore fo me sã n kelge a nafd fãa Wẽnnaam sõngr loogr poore. Rẽla kɩtame tɩ d maand b doose aywa kota Wẽnnaam tɩ bãmb me sẽn tar minim ninga Wẽnna kɩta yɩ sababo naf bãmb mense la a naf zamaana tɩ Wẽnnaam sã n sake. Wala yaa wa sẽn yeelã fo me sã yaa zamaana biiga fo me modgɛ n maneg fo sẽn tõe n tɛka la f la wa tɩg n ges tɩ mam yaa woto kɔa pa som tɩ ninsaal wa gese tɩ mam paoodame mam goam ka sʋka la yẽ pa tagsg sẽn yaa sõma ye. Fo sẽn yaa zamaana biig n sa wã fo me yen modg bale fo me ba tõog tɛka tɩ fo sẽn tags tɩ pa nafda dɛ na n nafam fo sẽn tags tɩ pa tõe n maneg yella dɛ manegdame tɩ Wẽnd sã n sake yikita mosã ned fãa la wa basa meng poorẽ ned fãa la wa tʋg Wẽnnaam la wa tʋg n kõ fo minim maa kõ fo tõog ninga tɩ fo yet mam ka sʋka mam yẽ fãa ket n yaa a setan belgr kɔa ãdem-biig fãa maana sẽn tõe ãdem-biig fãa yɩ manegda a pãn tõog tɛka tɩ Wẽnd sakr poore ba tɩ f pa yã vũuna rũndã Wẽnnaam tẽeme t'a vũuna wa tʋg n vẽneg poorẽ la fo la sababo neb waooga sẽn wã ne manegdɛ la bãmb menga pa yẽ b manegra biisi ya bãmb kaalem poorẽ la manegra yaa wa wʋm biisi bãmb rẽm ka tɛk kɔa rẽn kɩ tɩ mo tɩ fo me sã n yaa ned sẽn tar tõogo ned sẽn tar bãngre ned sẽn tar nafa bũmbu vẽnegɛ vẽneg fo sẽn tar nafa ninga fo sẽn tar bãngr ninga vẽnegɛ tɩ fo sã n vẽneg bale a paamda yalsg zĩiga baa tɩ pa yɩ tao-tao baa tɩ pa yɩ ne tʋʋlem a paamda yalsg zĩig tɩ Wẽnd sã n sake yaa rɩla Wẽnna naf Wẽnna kõdmã biisã yel-sõmdɛ sẽn goam ba rẽmba Wẽnna kõb yel-sõmdɛ yãmb me sẽn kelgã Wẽnna kõ yãmb me kelgra yel-sõmdɛ la Wẽnna nafd fãa ned sẽn wʋm bũmb ninga aywa rɩla ket n kẽngda taoorɛ tɩ d miime tɩ rɛɛs sogsgo wankatɛ sẽn fa poorẽ wã rɛɛs sogsgo la sẽn mik tɩ d mabiisã me tõnd n baoolba d pa tõe tɩ n baoolba n pa kõb wala wankatɛ tɩ bãmb me sõs ye yaa rẽn kɩ tɩ rɩk wankatɛ tɩ bãmb me sõsɛ Wẽnnaam sõng loogr poore rɩkdame tɩ d na n lebg n kẽng sogsg wã wankata sẽn kete Wẽnnaam me sẽn wa n tɩ kõ tɛka tɩ d wa yik tɩ Wẽnd sã n sake tɩ d na n bas yel-kãngã mosã ne d mabiisã tɩ b gese inchallah naam.